Una know say yo yo yo, e no dey hear word. Yo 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 no dey hear word at all. May have told this man wetin he want different times. Go and get rid of Juju Ekwensu the goat. Please share this video. Abeg make una follow me share this video. Go and get rid of Juju Ekwensu the gold digger. They told him, get rid of Juju Ekwensu the gold digger. First, they told him, hey, why tell am yesterday, Obi Cubana tell am yesterday. First of all, get rid of Juju Ekwensu the gold digger. When you get rid of them and her mother, go to the church, cleanse yourself. Then we will start from there. Did he listen? No. He still come dey beg May. And that thing wey he dey do, e dey make May more upset. Because I remember very well when all this thing started. May say, okay. Na him tell May say, give me some time so that I can get rid of this woman. Say this woman no be easy person to get rid of o. May now gave him a year. My people, 1 year pass. Yo yo yo, he no do wetin? He did not get rid of that woman. He still dey carry am, dey gallivant. He still dey carry that woman, dey come social media, dey do wetin? Dey curse May up and down. Dey drag May up and down. Dey cause the children pain. E dey follow the children school one after the other. E dey pay people to make sure say e reach the children. E dey do everything by power to take Zain away from him mama. I don't know why they needed that boy so bad. But wherever it is that they are doing, they failed. My wonderful, amazing people, I greet and salute all of una according to una time. Una all welcome back to Ada Universe. If you never subscribe on Facebook, on YouTube, please subscribe. If you dey watch us for Facebook, abeg press the button that said follow. Leave your comments at the comment section. Share our video. Dey like our video. Yo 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 matter still dey go on. E never finish. Because Yo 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 and Juju Ekwensu the gold digger refuse to allow May to be. They no want make May drink water put cup for ground. They still dey drag May like I better pass my neighbor generator. Now, people call May, say May. He said yes. They go tell you wetin you go do to you so that this bride price thing will be gone. Unless Yo is ready to do the right thing. Na him May come said okay. They tell am say since Yo not ready to do the right thing and he not ready to collect bride price, and him dey come dey beg every day, every day. Na him dey beg. Na him come tell am say, you know wetin you go do? He said no. And he tell am say, okay, we go tell you what to do. That bride price, take am, go give them for court. Yes. They go write am letter say, as he refuse to collect the bride price, he go go collect am for court. Na him May say really? Said yes. He say because the beg wey this man dey beg, e no make any sense. He's not talking straight. Still yet, they come tell am say Yo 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 never know wetin he want. By the time you do am this one, Yo-Yo go know wetin he want and he go be serious. Na Mayor come say, okay, come tell him kiss me say, okay, wetin we go do? We go put am for envelope. We carry the bride price money and the drink, go summon am for court. Give them, make dem hold am. One person go hold am, we pay. Na dem go follow us send am later. Carry am come court. Make e go collect money. Yo-Yo think say na joke. Yo-Yo now dey fight for custody now for him children. Again, na wetin dey him head now. Na be that o. Wetin dey him head, wetin he wan do, na be that. He leave wetin dem dey talk, he dey talk another one. He say he want the children. At least, if na weekend or every 2 weeks, he go dey collect them. You see the matter wey dey for ground now. No be wetin dem dey answer say make he do. He no dey do that one. E come be like say he no even dey hear word. E come be like say wetin dem dey talk dey pass back of his ear. He no dey hear the language wey he dey speak. That's exactly what Yo-Yo dey do right now. As me and una dey talk. Na him behavior be that. As we dey talk now. But the one wey e come shock am pass, na the letter wey he receive for court. Na that one now, na e come dey shockerize am. You no believe. You did not see this coming. He no know say they go fit go this far. But wetin you dey think and what did you expect? Na be the small question one. You dey expect me to stay like this forever? Dey wait for you. After 10 years, wey you and Judy Ekwesu the gold digger don finish. Now come back to her or what? I don't understand wetin dem dey think say dem wan do. So I dey try make people make me understand wetin Yo-Yo and the family want. Okay, or Yo-Yo want to be with Judy Austin in Abuja while still married to May in Lagos or what? Because Judy Ekwesu the gold digger is ready to marry, to be 100 wife. She no care. She no dey love anybody. Her own, wetin she come for is not a marriage. Wetin she dey here for, no be marriage she dey here for. And she knows say her problem no be marriage. There's something that she's looking for. Na me, na I never understand am. Na I never understand wetin dem dey play at. Say whatever they are doing with them, with him mama, is not married. They dey play game with you. Wetin dem dey follow you dey do na game. These people, they are from Marine Kingdom. They came here to destroy your life. They came here to destroy your family. Judy Ekwesu is not here for marriage. Judy Ekwesu don dey love person. Akpakpe Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel. Destiny and Joy Kpaya, Akpa Gari, Enugu dirty bag of rice, the Keziah, the Barry chest, the Togetore woman, the Delilah of our time, is not loving you. Yo-Yo, wake up. Go to church. You know Pastor Ebuka very well. Your wife dey go to their church. Is part of them now. She's there. I saw her there. She worship with them. If you start to dey go that church, go confess, repent, Let them cleanse you. Men may probably take you back later. All this time wey dey demand for your children custody. All this time wey dey say matter, wetin your family tell you, the secret leak. You are just talking on your own. This one wey men dey return bride price to call for you to go and collect, dey receive later. You thought they are joking. Men is serious. My people, I don't know how you go handle this situation. But the situation actually is critical. You is not taking it serious. You don't know how men serious reach. The men wey you know yesterday and men of today is not the same. You see, they use that small pikin eye of 19 years till they look men. That's why you kukuma do what you do, and you know why you did what you did to her, because you are still looking at her with that eye. That is not May again. That May of yesterday and May of today is not the same person. So please, my dear, wake up. Do the right thing. The good people around you, they advise you, but you no dey listen. Only wetin you dey go to the gold digger tell you now you dey hear, which is not go take you far. Guys, share this video and like. Tell me what you think about the bride price taken back to court. I go soon for my next video. Thank you and God bless.